Tere hea vaataja! Enne kui alustan, mainin ära, et kuna suutsin pea terve eelmise nädala haige olla, mille käigus suutsin ka hääle päris korralikult ära kaotada, siis jah, ei ole ka te hääl tänaseks võibolla päris täpselt nii taastunud, nagu ta olnud on ja kõlab natukene veidralt, imelikult. Vabandan selle pärast, loodan, et annate andeks. Püüan siiski anda oma parima ja kui ei anna andeks, no siis ei ole hullu, ma ei anna teile ka andeks, et te mulle andeks ei anna. Aga alustaks algusest. Hetkel näete ekraanil ühte automängu, tegu mänguga Blur ja või siis Blur eesti keeles. Mäng välja antud 2010. Aasta maikuus ja platvormideks siis PC, PlayStation 3 ja Xbox 360. Et kui esimesest, usun, et esimesest pilgu heidust juba piisab, et aru saada, tegu ei ole tavalise rallimänguga, kuna kasutatakse selliseid toredaid power-uppe ja ekraanil olevaid vastasautosid saab ka puruks lasta, igatepidi takistada ja no, ütleme, et selline peaülesanne on loomulikult üks ja lihtne jõuda esimesena finishisse, võita võidusõit. Mis selle mängu kohta siis alguses kohe silma jäi, oli selline pisikene asi, et kui menüüsse läksid, siis ei kannatanud nuppe paindida või siis salvestada omale sobivat nuppukombinatsiooni. No, küllaltki selline häiriv asi, et kui keegi on harjunud kas siis keyboardi peal või puldi peal, millega mina mängisin, jah, ütleme, et see on esimene automäng, mida ma siis puldiga mängisin ja pean siis ütlema ka, et päris mõnus oli. Et kes ei ole mänginud, soovitan kindlasti pulti mängimiseks. Oluliselt mugavam ja oluliselt lahedam on tooli peal istuda ja chillida mängu ajal. Nupud ei olnud vahetatavad, väga kahju, no tegelikult elementaarne asi võiks ju olla, et samamoodi oli ka kontrolleri puhul ainult kolm siukest no, standard valikut, millest ma siis pidin ühe endale enam-vähem sobiva leidma. Mis selle mängu kohta veel öelda, mida rohkem seda mängisid, seda rohkem ei silma see, et mängus nagu sinna enda oskused ja skill ei olnud väga määrav. Et mäng on raske, isegi võib öelda, et väga raske, sest kui nüüd olen siin välja hõiganud, et mängin kõiki mänge hard raskustasemega, sai ka see mäng alguses hardiga käima tõmmatud, käima lükatud, aga peale esimest teist reissi sai muudetud normaliks, kuna jah, ütleme, et mängul on skilli osakaal väga väike, hästi suur osakaal on õnnel ja isegi kui sa oled osav ja sõidad hästi, siis no, tundub, et vastase autod sõidavad just isegi siis, kui tegu on võrdsete autodega alati kiiremini ja seda juba täiesti normal leveli peal, nii et küllaltki raske mäng. Ja no, mida siis veel levelitest rääkides, kui nüüd mainisin ära, et läksin normal raskustaseme peale, siis mida rohkem mängu mängisin, siis selgus, et levelid on balansis täiesti väljas, et kui mõne leveli võitsin ära, siis nagu alguses mainisin hardiga, läksin teistesse levelitesse, kõikidesse normaliga, osad levelid sõitsin kohe esimese korraga esimeseks, teistel levelitega pidin korduvalt ja korduvalt neid uuesti proovima ja no, võibolla siis etteruttavalt mainin ka ära, et osasid leveleid põhimõtteliselt kõiki targeteid, ehk siis kõiki ülesandeid tehtud ei saanudki, nii et minu mängu selliseks läbivusprotsendiks jäi 92, jah, tegin ta lõpuni, sain kõik autod kätte, mis vähegi kätte saada andis, aga
jah , päris 100% siis saavutada ei saanud , kas ma ütlesin 92 , 98 oli protsent tegelikult . Mängus on kolm sellist põhiülesannet , kolm targetit , mida siis saavutada on vaja . Kui ekraanile vaadata , siis sellise skoori tabeli all , ehk siis hetkel on siin checkpoint on siuksed viis lambikest või laiti , nagu siin mängus mainitakse , esimese koha eest sai kõik viis kätte , teise koha eest neli kätte ja kolmanda koha eest kolm ja kõik , mis jäi allapoole kolmandat kohta , oli siis fail ehk siis sõit ei läinud arvesse . Siis kindlasti märkasite ka seda , et sõitsin autoga läbi siin väravatest , see oli siis järgmine target ja loomulikult tuli siis sõit ka lõpuni sõita , et see väravate sõit loeks . Ja kolmas niisugune põhitarget on fännide target , kui nüüd vaatate sellise väikse minikaardi alla , kus siis punane süda praegu vilkuma hakkas , seal on teatud punktid , igal rajal oli teatud punktide arv , mida siis täis pidi saama ja noh , ütleme nii , et ka see oli osade radade peal hästi lihtne , osade radade peal ülimalt raske ja oli ka radu , kus see oli täiesti võimatu . Game mode idest rääkides oli neli põhilist mode'i , mida siin teile video jooksul ka näitan . alustasin race'iga ehk siis tavalise siukse sõiduga , kus sul on power-up'id ja tuleb saavutada siis esikoht . Teine video siis näitas checkpoint race'i ehk siis lõpus peab alles jääma võimalikult palju sekundeid . Või tegelikult on see kolmas video , jah , seesama praegu , mis jookseb , on checkpoint race . ja ütleme siis kolmas mode on destruction ehk siis sõidad ja pead vastase autosid puruks laskma . Ja neljas mode on siis iga siukse leveli lõpus on üks versus üks race ehk siis ühe vastase vastu sõit ja kui selle sõidu siis ära võidad , saad selle vastase auto omale , loomulikult saab siin fan leveleid kogudes , mida siis maksimaalselt on 25 , ka vahepeal unlock ida igasuguseid erinevaid autosid . Nii et noh , sellist materjali , masinaid , millega sõita , on päris palju ja kui jälgite ka ekraanil toimuvat , siis päris tihti tulevad siia sellised achievement'id , unlock'id , et tohutu hulk asju on unlock ida igasuguste asjade eest , mäng loeb ära , kas sa võtsid kurvi teatud kiirusega , lasid kellegi miinidega puruks , mis iganes , nii et unlock'e on tohutu hulk , tohutu kogus , kuni mängu lõpuni unlock'id siis mingisuguseid asju ja tõenäoliselt on pärast mängu lõppu ka veel tükk tegemist . Et kõik asjad välja mängida , kellele see muidugi huvi pakub , noh , iseküsimus . Mis mängu juures silma jäi , oli muidugi see , et mängul puudub igasugune story , põhimõtteliselt paned mängu käima ja hakkad kohe peale lühikest videoklippi rallitama ja loomulikult oled siuke underground racer ja pead koguma kuulsust , fame'i , fänne , aga noh , jah , kes ja kas keegi üldse nõuab seda story osa , aga noh , midagi võiks ju natukene ikkagi siiski olla , et puudus . Mis siis veel ? Jah , mainisin ära , et sain mängu jooksul siis 98% mängust läbi , kõik asjad , mis vähegi sai , sain lahti ja mis iseenesest tähendab siis 445 laiti 450-st , mis siis juhtus , et kõiki kätte ei saanud , on väga lihtne . Nagu ütlesin , mäng on balansist väga väljas , katkine sõna otseses mõttes , näiteks ühte fan targetit ma proovisin ära teha tundide kaupa ja proovisin seda ka easy mode'iga ja see lihtsalt ei ole võimalik või peab siis kuradi moodi kobistama , joppama , et see kuidagigi siis tehtud saaks , et
ja siis ausalt öeldes oli seal paar levelit veel, kus siis just destruction mode. Ma arvan, et 4 punkti viiest saamata jäänud punktist jäigi destruction mode'is saamata ja üks oli siis võibolla esikohasõit. No ei olnud pärast ka nagu väga sekas motivatsiooni pingutada, kuna ma nägin, et ma lihtsalt seda ühte sõitu nii või naa tehtud ei saa. No täiesti kahju muidugi, et oleks tahtnud ja 100% kätte saada, aga come on, et lõptulemusena on isegi kui see oleks võimalik ära teha, minu aeg oluliselt rohkem väärt kui see mäng. Ja mis siis veel? Hetkel siis neljas mängumõud jooksmas, ehk siis 1v1 reis ja tegelikult see reis, mis siin nüüd ekraanil jookseb, on ühtlasi ka mängu viimane võidusõit, ehk siis selle järel noh, jah, see on nagu ka tõestuseks, et ma selle mängu tegelikult läbi sain, et oligi mäng lõppenud. Lõpp oli ääretult lahja, sellest järjekordselt kahju, aga noh, oli nagu ta siis oli. Ja mängule omalt poolt siis hinne ka. Hindeks annan mängule 3 punkti 10. Ametlikult reiting katkine mäng, väga kahju sellest, aga nii ta kujunes. Tänan vaatamast, Toodz olen, varsti jälle.